Ma am beschte vir. 1890, De Kinnek Wëllem den Drëtten aus Holland stierft a Lëtzebuerg gëtt onofhängeg. Nee, méi vir. Ah, déi Onofhängegkeet. 1839, Lëtzebuerg gëtt onofhängeg vun der Belsch. Nee, méi vir. Ok, 1815, Wiener Kongress, Lëtzebuerg gëtt e Grand-Duché. Nee, méi vir. Ok, 1798, de Klëppelkrich. Nee! Denk dach mol un d'Ieselsbrécken. Ah, ok, 1443, d'Elisabeth vu Görlitz verdünniséiert sech. 1346, de Jang de Blanne blaméiert sech. 1244, d'Ermesinde schreift Fräiheetsbréiwer. Dat reimt sech jo net mol. Jo, all deng Ieselsbrécken hu sech op éierzeg gereimt, dat kann ech dir. 9, 6, 3. Ah, ma jo, d'Story mam Melusina! Jo, virun allem mam Siegfried, mee jo, déi Story.